Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua tal dua amăng thun đăo, thun C. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan Pô Mơyang. Črăn 2 mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 11. Lơm anŭn jing hmâo pơhuă rơkơi bơnai ƀơi Kana, čar Galilê, hăng amĭ Yêsu Khua dŏ ƀơi anŭn. Arăng jak mơ̆n Yêsu Khua tôm ƀing čuăt tui Ñu nao pơhuă. Lơm kơpah tơpai, amĭ Yêsu Khua mơ̆ laĭ kơ Ñu: Gơñu ƀu hmâo tơpai tah. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ơ bah, hơgĕt yơh Kâo hăng ih, aka ƀu truh mông Kâo ôh. Amĭ Yêsu Khua laĭ kơ ƀing gum bruă: Hơgĕt Ñu laĭ kơ ƀing gih, gih ngă tui bĕ. Ƀơi anŭn hmâo 6 pling pơtâo pioh buah tui ƀing čuăt Yuđaiô. Rĭm pling tui pơbă hăng dua ƀôdah klâo kơthŭng ia. Yêsu Khua pơtă kơ gơñu: Pơbă bĕ ia amăng pling. Anŭn gơñu tuh laih ia bŏ tơl mơbah pling. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tơ anai tuh bĕ ba kơ pô lăng ƀơ̆ng huă. Hăng gơñu ba brơi laih. Laih pô lăng ƀơ̆ng huă laih ia jing tơpai, hăng ñu ƀu thâo ôh mơ̆ng tơpai anŭn, kơplah ƀing gum bruă, ƀing pô tuh ia thâo laih. Anŭn ñu iâu hăng phrâo hăng laĭ: Djŏp mơnuih brơi mơñum tơpai hiam hlâo, tơpai ƀu hiam lơm ƀing tuai măt laih. Bơ ih, ih pioh lui tơpai hiam truh pơ kơ anai. Anŏ pơƀuh blung a anai Yêsu Khua ngă laih ƀơi Kana, čar Galilê, hăng pơrơđah laih kơtrưh kơang Ñu. Anŭn ƀing čuăt tui đaŏ gưt laih kơ Ñu. Hiăp Adai tui ơi Yôhan hrơi anai ngă gŏm brơi kơ ƀing ta. Yêsu Khua, amĭ Maria hăng ƀing čuăt tui dŏ tôm ƀing pơdŏ ung mô̆ hăng ƀơ̆ng huă hrŏm. Hmâo tơlơi tơnap prŏng či laĭ abih tơpai. Anŭn yơh amĭ Maria ñu ƀuh hăng ñu ruai tôm Yêsu Khua tơlơi tơnap anŭn. Hăng ta ƀuh Yêsu Khua ñu ngă bruă ling lang biă, đah mơ̆ pơplih ia jing tơpai brơi kơ sang anŏ anŭn pŏk plai tơlơi mơak. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta hrup tui anŭn mơ̆n. Tơpai či laĭ pran gưt, pran khăp, amăng sang anŏ, amăng tơlơi hơdip ta. Amăng sang anŏ ta lơm abih pran khăp, abih pran gưt, ta amra tơnap tơnŏng biă mă. Anŭn yơh amĭ Maria dŏ tôm ta, yua amra gum sru brơi ta. Ta kwưh rơkâo amĭ Maria, Yêsu Khua rai dŏ hrŏm sang anŏ ta. Đah mơ̆ ñu gum sru brơi kơ ta tơnap tơnŏng, abih pran gưt, kơpah pran gưt, kơpah pran đaŏ gưt, kơpah pran khăp. Anŭn yơh Yêsu Khua dŏ hrŏm ta, amĭ Maria dŏ hrŏm ta. Ñu amra pơjing brơi tơlơi hiam, tơlơi hiam pŏk plai, tơlơi hơ̆k mơak pŏk plai brơi kơ ta. Pơyun mơak brơi kơ ƀing pô hmâo amĭ Maria hăng Yêsu Khua dŏ hrŏm, mơ̆ gum sru brơi ta nanao. Kwưh rơkâo Yêsu Khua rai dŏ hrŏm amăng pran jua ƀing ta, sang anŏ ta mơ̆n, dŏ tŏng krah sang anŏ ta. Mơ̆ jing tơlơi mơak prŏng prin biă brơi kơ ta sang anŏ ta nanao mơ̆n. Bơni Yêsu Khua, amĭ Maria, abih pran jua ta.